Thank you, Jill. This is interesting to hear about other companies and international companies that are doing sustainability work. I will switch into Icelandic. Við erum með nokkra mínútur opnar og eftir af fundinum. Við stefnum að þið ljúka honum stundvíslega 10:15 og ég vona að þið hafi svona skrifa hjá okkur einhverjar spurningar eða athugasemdir við það sem hefur verið að segja hérna í dag. Við ykkur að standa upp og kynna ykkur og beina spurningu til þeirra framsögumaður sem að spurningin á við. Alveg róast ég sko, ég bara ekki sé svona margar hendur á lofti. En fyrst að það engar spurningar úr stalnum, allavega ekki enn, þá langar mig að byrja að skjóta einni spurningu að. Jill, I would like to ask you a question. When we are looking into, well, like Landsbankin and Icelandair Group, they are large companies and they have like structured their strategy into sustainability and are doing a great work on that. And we are looking into Nasdaq are having, how can I say it, some kind of measurements that you can follow. But I believe that there are some here in the audience that are just beginning to look into what is this sustainability kind of stuff and where can I start, you know? What is the first thing to do if you have a small company or a mid-cap company? Where can you start, you know? What is the first thing to do? Yes, please. Well, I hesitate to give general advice to companies that I don't know, but I think often a good place to start is to look at your own physical operations, at the costs of doing business, where there are opportunities to cut waste, in particular resource waste, which will typically save money. The impacts are obviously different in Iceland than in California. Your resource costs are very low here. But that's one place to start. And with the mentality of thinking about waste, as Toyota, for example, has done very powerfully, there are often opportunities to not just reduce resource waste, but to improve productive efficiency. And sometimes, surprise, surprise, opportunities to improve the product and the product quality, and therefore the offer to the marketplace. So that's often a good place to start because it's very tangible and very measurable and very clear, and starts to open up a different kind of mindset in the company. We often see that as the starting point. Some companies start with something like the Natural Step Framework as an employee education program to start to open up thinking and orient people to looking at these questions. And then from there, it's going to depend, I think, very much on the industry and the market situation of the company. For some companies, their own operations are critically important, but Levi's doesn't make blue jeans, it's contracted. Hewlett-Packard doesn't make the computers, they're contracted out. Apple doesn't make the phones, they're contracted out. So thinking about who supplies the products or the raw materials to your company becomes critically important. Some years ago, Hewlett-Packard and Dell computers and IBM computers, fierce competitors. IBM was in the personal computer business still at that time. Fierce competitors joined together to create a supplier code of conduct in line with the work that, that NASDAQ has been talking about, to say to their suppliers, we have certain expectations of you in terms of materials, labor practices, and so forth. We will not buy product from you if you don't meet our code of conduct. Competitors saying this together. And again, in one move by a few companies, more impact in supply chains around the world than any collection of regulations. Now, that's not an option available to a small company in terms of having that market impact. But a small company can start to think about what do they buy, and what do they sell, and who do they sell it to, and how do they communicate about what they sell. And that's the other component that any company can do regardless of size, which is to talk about what you're doing. Talk about what you care about. It's tricky territory because it's dangerous to overpromise. Let me rephrase that. It's dangerous to overpromise if you can't deliver on your promises. So there is some risk that you take on there. There's risk also of, some companies will brag about one aspect of their sustainability performance, but there's other skeletons in the closet, we say, other problems they haven't solved. All the companies that I've talked about have serious problems as well. I think it's safe to say there is no sustainable company in the world today. There are companies on track in different ways,
And so thinking about how a company states its ethical and business and sustainability commitments, how it communicates it to its employees, to its collaborators in the supply chain, both upstream and downstream, how it communicates it to a community that it works with. These are places that any company can start. Thank you. You're welcome. Hvað segið þið? Hafa vaknað einhverjar spurningar í framhaldi af þessu? Það mikil forréttindi að vera fundarstjóri. Við getum haldið áfram að spyrja. Mér langaði I would like to ask you Halldór from Icelandair. Nú flugrekstur sem slíkur. Það bara olíunotkun flugvéla. Það sem sagt losun gróðurhúsalofttegunda og annað slíkt. Hann talaði hann til að það væri, ef ég skildi hann rétt, að það væri flugfélag sem væri að nota hluta til biodísel. Það eitthvað sem þið hafa verið skoða varandi losunina frá flugvélum eða aðra leiðir sem þið hafa verið að velta fyrir ykkur, svona í tengslum við umhverfisstjórnun í ykkur? Viltu koma? Já, takk. Þakka kærlega fyrir þessu spurningu. Þetta nú eiginlega ósér eftir því sem getur svarað þessu svona bara akkurat hérna. En stóra myndin alltaf þessu, ég ætla nú ekki að fara í þessa umhverfisdebatt hvort að biofuel sé heppilegt eða ekki út frá nýtingu kornakra og annarra þátta. Ég ætla að sleppa því en ég ætla að ræða þetta svona almennari nótum. Og kannski miklu áhugaverðari spurning að reyna að spegla það sem að Páll sagði og velta fyrir sér á að gera kröfur einhver lágmarksviðmið hjá skráðum fyrirtækjum í Kauphöllinni. Og ég segi samkvæmt fræðunum á þetta vera þannig að þetta á að spretta af rosalegum áhuga og vilja stjórnenda og starfsmanna. En það hins vegar þannig að það hjálpar auðvitað að hafa einhverjar svona utanaðkomandi þrýsting til þess að keyra hlutin í gegn. Ég mér hlynntur þessari nálgun sem að vísa til henni upphafi varandi góða stjórnarhætti, að gefa út leiðbeiningar og vera með svona kurteisislega pressu og allir farin og örugglega í þessa átt hérna og lyfta þeim sérstaklega upp sem gera það vel. Það finnst mér góð leið. En bara út af þessum umhverfis pælingum öllum, þá ég með svona 2 örstuttar sögur sem eru sannar og segja ótrúlega margt hvað gerist í fyrirtækjum þegar þau beina sjónum sínum að bættum umhverfismálum og hjá okkur sem dæmi. Við förum í gegnum einhverja umhverfisvottunarferli, tekum mörg ár, gríðarlega breytingar sem eiga sér stað. Eitt dæmi bara ruslafötur og prentun. Þú gefur allt í út einhverja tilskipun, það eiginlega bannað að prenta, við tökum alla ruslafötur að ykkur og þau þurfa að flokka allan úrgang sem frá okkur kemur á skrifstofutímum. Og svona karlfuskar af báðum kynjum sem eru í öllum fyrirtækjum, vilja bara enga breytingar, þetta er alltaf verið svona, ég vil bara hafa þetta svona. Þið getur gengið fyrirtækjum okkar núna, hver einasti aðili flokkar hvern einasta hlut og finnst það bara fínt. Það tekur svona 1–1,5 ára að breyta hegðun fólks. Annað, og þetta dæmi sem ég bara heyrði í gær, í upphafi síðustu viku var sett hérna niður í mötuneyti starfsmanna skilti sem segir: velkomin í mötuneytið, þið megið borða allt sem þið viljið. Farið þið frekar fleiri ferðir í stað þess að hrúa á diskinn einhver og henda svo helmingnum. Matarnýtingin þessa einu viku jókst 15%. Einföld skilaboð sem allir skilja, þau virka alltaf. Takk fyrir. Takk fyrir þetta, Halldór. Nú ef það eru engar spurningar sem að brenna á fundamönnum, þá ætla ég nú svo sem ekkert að teygja á fundunum, allir eru uppteknir og vilja snúa aftur til vinnu. En mér langar þakka kærlega fyrir þennan fund, þakka Landsbankanum fyrir framtakið, þakka framsögumönnum kærlega fyrir þeirra erindi. And thank you, Jill, for being here today. Og með þeim orðum þá slít ég þessari ágætis samkomu. Takk fyrir.